Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How
the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see.
sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did
the hour I first believed. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed.
the sun. We've no less days to sing God's praise than when we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Horas madihita saluhutna. Horas. Dihita nanang mengikuti ibadah pertanyaan non soni nang na dibagas pe asa di paradihinan ma akan perlu tu pertanyaan ata ima buku ede dohot bibelna jala anod di epistel asa ta paradihinan nanak sijahota ima na tersurat di Yesaya bidu ono puluh tolu memuka maisian ayat 10 sada 1 ayat 10 sonari adorak so tabuhai pertanyaan ata tapasada marohata pasatu perpunguan tahun asa toktong di bagasan pangaramotan itu hata martang yang bi mahita di bagasan rohata bi. Amen. Tapuji matuhata marede mahita siap buku ede nomor 585 ayat sada 1 ayat 2.
hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi porbadia natu mo palangit dot tanoon. Amen. Sian sion si Tuhan ni hinadenggan, marsinodang debata, sainarodo debata, jaladak tagamon hohom ibana, ay songonodo di dok Jahoba, usehonoku ma aek tuaka nama uas, dot aka sunge tu nama hiang, usehonoku ma tututo diku tu pino parmunaeng, jala pasu-pasuku tu pino parmuna sogot, Jahoba do debata, jala ibana manodangi hita, tabaton hamuma aka pelian pestai, saat rodi aka taduk nilanggatan, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohani akan aporsia di hatam, marhite-hite todi parbadia, saibu hai marohanami asature parohanami, marhite-hite todimi, asatok tonggo dame rohanami makalasod hagogonai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabi gima hatani debata sokong patujolo ni jamita na naik sibigyotan non, ima natar surat di Jasaya bidu ono pelutolu, ayat 10 sada 1 ayat 10 opat, tajaha mamargat tisorin, jala anno di ayat pasaplopat ton rap mahita majahasa. Jesaya bidu ono pelutolu ayat 10 sada 1 ayat 10 opat. Alai satok tongdo anggo ibana marningot di bangsona uju di ngolu ni si Musa diaka arina robi. Alai anggo nuaeng di dok nasida, di dia do ibana nong mabuan nasida nakok sial laut rap dohot parmahan ni perduaan ni biru-biruna, di dia ibana namar sagihot todina nabadiai tu tonga-tonga nasida, ise ibana nama nugus si Musa marhite siat tangan hamulionna naung patolak aik di julu nasida lau mapahen baritana saliling lelengna. Ibana nama nugu nasida memulus akka pusat, songot hoda diadaran dang dung tartuk-tuk rap hita, songot pinahana tua turura, ditogio todi di Jahoba nasida tu hasonangan, songot nipe ditogio kobang som asa mabahen warmu marmulia, ima sahatna, martua do akan atu mangion hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Maret dihita syabukede nomor 640 sada ayat sada 1 ayat 2.
asini roha madihamudu hodami nasian debata amata marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita damang dainang nanihaholongan ni Tuhata ruas di huriata na di bagas coroon songoni naing di bagas tabi hata ni Tuhata hujahan cabita di partangyangata borginon tersurat ma di Galatia bidu 5 ayat 10 ro di ayat 20 tajaha matur pukta songonom ma didok disi alai odo hudok merguru todi mahamu merparange unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging ay nama ralohot todido sakap-sakap ni daging jalam maralahod daging ido sinakap ni todi nama sialoa do i asa unang dipasaut hamu dipangido ni rohamuna alai molo ditogihot todi hamu dan ginonggoman ni patik hamu alai tadap do paraloan ni daging ima permanianon hahudaron pangadobus hasi pelebeguon hadatuon parmusuh-musuon parbada-badaon pangiburuan rimas-rimas parungut-unguton perselisian partahitahian bunuh-bunuh permabuhon hormuson jala akka nasumantusi naung hupabuan ajulu tuhamu songonido nang nuai dang tianon ni akka na mangulahon si songoni harajau ni debata alay akka odo perbuan ni todi holong doho las ni roha dame doho labas ni roha habasaron habasaon hapursiaon halabohon dohot hatomano dang maralo patik dopa akka sisongodi alay akka nagingomgoman ni Kristus Yesus dipersilakod do dagingna rab dohot akka hisap-hisap do sakap-sakap yadung dipangulu to diihi ta taparangehom ma to diih unang ma tayahi hasangapon narumar unang ma masih asapan manang masih latean wala nido pajahayon taringot tu turpukta hurian itu hatta nani haholongan marhite-hite borginon ima hatan itu hata dienet ima laho manomu-nomu tu hari minggu ima minggu hasa sahur di todi perbadia asa di Papua di patuduho do marhite-hite turpuk taon aka ulaon ni naung sahur tutod di perbadia maneng naung sahur ibana tutod di marhite-hite turpukta di patutuho do tong ulaon
parange niaka jolma naso mangula maneng naso saur tutodi molo tapai hutihut naking turbukton takasdo didokon diaya saplonom marguru tutodi mahamu marparange nang pedi patorang do akka ulaun ni akka jolma naso marguru tutodi alai nanang dienet sian hita ima asa marparange mangula ulaun ni todi takas mata bereng tapai hutihut turpuk taon disi didokon namaralo do ulaun ni perdagingon tulaun ni partodio lapatanna molo taula ulau perdagingoni maneng talakahon lakata mangalaka di hasianganon marhite-hite hagio ni perdagingon dang sahati tu partodio alai molo taula ulauta marhite-hite todi dapat tado duaci ima perngoluan di na tahirim songoni nang perngoluan di todi jadi nang takas didokon taula ma nasa ulauta ima marhite-hite nasaur todi tuganup hita nasaur todi tuganup hita na pinasaur ni debata dada dauma siani aka ulaon parange ima hagio ni perdagingon imana king na dipatorang disi permainanon hahudaron doh dan aka na asing hasil peleguon hadatuon permusuhan do aka perbedaan nang aka rimas-rimas parungutung-uton perselisian do akalan na asing naidope boy tazaha diturpuktai dau may siyan akan ang saur toding ni debata diganup hita noai dangarong bedi hita imahasi pelebeguon dangarong bedi hita imahadatuon nang akka berbeda-beda tapi si patado siadong akan berbeda alai naing manian mulak unang ma gabi pamula-mula maneng berbeda-beda marhitima takas asa dau hita sian akai ala dipaingo do disi molo mia dope molo tatea dope aka sisongoni ulau sisongoni dangadong tuk di ibana harajau ni debata jadi agak macam-macam ni ulau ni perdagingon naking tutu tapadao madirita siani adong son nasalpu manang nalewat di ayat 10 alwi ay molo dito gihon to di hamu dan ginonggoman ni patik kamu dapatan na molo tak pahami secara logika seakan-akan tak perlu bepatik daung marharoroam mai naniguriton ni Apostol Paulus takas asa unang tahahologi manang taigil molotaula patik gabe sahat kita tuharajaon ni debata alay nang takas dohonon na marhiti-hiti
hinorhon ni asini roha doho na saor toddi ni debata ima toddi perbadia tu hita ido mabain hita gabe sahat tu harajaon ni debata. Jadi unang gabe tumibo tahaholongi parulaun ni patik mengejar kerajaan Allah. Alai dia nama taula patiki hinorhon ni naung asi dohot malua dohita HP dibahen Tuhane. Namangihum Muse sia turpukta berengota madisi aka ahama ulaon ni partodio ni maneng ulaon ni todii takasma dibehe tabereng disi ima holong mangalap holong angko istilai nunga adongi taga soarong dope Kristen di halak batang alai nang dohonon na dison ima holong maneng kasih agape songon holong ni Kristus maka holongi hita sian hahudaron sian hadusaon songoni mahita maka holongi dongata akka na dihasianganon nang gabi tabenci maneng gabi suguro hata maneng gabi ro iri hati di tonga-tonga ni ngoluta ala hinorhon nasori haholongi donga kita ala nang takas dohonon na di bagaca turpuk taon ima kasih agabi holong naso maperbuati naso pola maparutukon di bagasak kita ala nung ngajumulu hita dihaholongi tuhata namangihum Muse disi lasni roha sikap hidup nagabi mangulu di bagasan Kristus setoktong do ibana marlasni roha jadi dokon marlas ni roha mahamu diaka hamaolon diaka penderitaan boy jolma marlas ni roha mengadupi hamaolon ala diigil jalariatu si ibana di bagasa Kristus doa mangulu di bagasa Kristus doa gebe adong ma di ibana ima damai maneng sukacita mangulu di ibana lasni roha jadi lasni roha ni akan marhapor siau tutu hari ima asin rohani debata namangi Moses ya turpuktai berengota dame doh labas ni roha bahasa Indonesia didokot damai sejahtera ima marharoroan ala na selalu berhubungan hita doh Kristus doh Tuhani yemolota begi maneng tatagihon ima pasu-pasu malim di acara permingguan takas duri dok kondisi Tuhan menghadapkan wajahnya dan memberi damai sejahtera. Artinya alana setoktong di bagasan maneng setoktong kita merparsaura doh debata gabe setubu madihita ima damai sejahtera. Damai sejahtera. Damai doh labas ni roha. Gabe mangolu di ibana kelemah lembutan mangalusi halak makatai dan merbeda be dan pabada-bada hombe alai selalu menghasilkan ucapannya atau tindakannya menghasilkan kebahagiaan bagi orang lain. Namangihom Moses ya turpukta berengot tama Habasaron berarti sabar menghadapi keadaan, sabar menghadapi
hamaulon. Ala taboto Yesus adalah sabar dalam menjalani jalan ke salib. Songoni manang halak Kristen madalani ngoluna ikut sabar. Unang holang goal si sabar. Abe dan sabar. Jadi takas harus sabar. Namangi homose kemurahan atau kebaikan. Habasaun takas mai nang patuduhot tuhita asa berbagi dengan orang lain. Unang pola berbagi dapat menerima orang lain, menerima pendapatnya, menerima keadaannya. Ana gudang mabai jolma marsak, aladang mampu mana majalo hatani jolma, dang mampu mana majalo ima tanggapan dihalak. Saya dipikir-pikiri mai ganupari ganup tiki. Gabe adong di mana timbul kebencian. Alani mar hite-hite turpuk taon di paingot tita kemurah hatian. Lapatanna mampu menerima kelemahan orang lain. Mampu mengampuni kesalahan orang lain. Asa gajang umur. Asa tiur pikiran. Asa malum roha. Dimolo adong namar pendapat begini pendapat saya, walaupun berlawanan dengan pendapat tai, pahamilah, ajarilah jika harus diajari. Alai merhite-hite imana king murah hati. Merhite-hite turupuk tamuse dipaingot hitam tu hasatiaw di roko di turpuk tai hapor siaw satia tu debata satia nang tudongan akan nang tahatahoni taulahon nang holan jaji maneng holan taringot sajo namangi umuse labok halabohon gudang namar goar silabok maneng marhalabohon kelemah lembutan oleh halak Batak memang mulu suarana agak keras, agak sedikit melengking. Alemar hiti-hiti turpuk tahun kelembutan bukan diukur dari suara tapi marhiti-hiti roha, hati yang lembut menghadapi orang lain. Namangi homose marhiti-hiti turbukta atau manon artinya bahasa Indonesia penguasaan diri, mengarajai diri. Ala molodang boy tarajai dirita murado hita harimason, murado hita muruk, murado hita tersinggung. Alai molonunga boy dirajai dirina dauma sianibana akka pangalahoy kebesah matuibana ima akka selasin roha. Mengarajai diri berarti dalam segala hal. Mengarajai diri, mengulahon nadinggani kemana dotong mengulah nadinggan. Apalagi laho mengulai adong di samping na hurang denggan. Ikon boy dirajai dirina. Asa onang tubuh imahamabukon naking permabukon hagiyok ni pardagingone
boy dirajai dirina. Mulai dokon presidenta new normal atar sarupa dohot mengarajai diri. Wa mahita mengarajai dirita. Asa unang saya tapa jonok tu sahid. Tadalani na sa lilingon. Alay buah hita asa gabe normal madalani ngoluta. Apatanna molo memakai masker, pakai masker. Molo ko cuci tangan, harus cuci tangan. Molo ikon menjaga jarak, ikon menjaga jarak. Jadi mengerajai diri. Jadi orang yang mampu mengerajai diri itulah yang bertahan. Alaina so mampu mengerajai dirina, menghadapi nama saun noaing, dia tidak akan bertahan. Nah, perupani marsi murai do dihinggapi panahit. Alai mau lodang jaga, sok berani, akhirnya dihinggapi. Alai mau ngata jaga diri ta HP, akhirnya harus terhinggapi virus. Nah, itu bukan lagi mati konyol. Alai nunga berusaha ipana mengarajai dirina, menghadapi hama oloni. Imanuai nabiasa hian akka ama marsaur di akka kape minum kopi dirajai dirina. Nabiasa hian minum manang namang minum tuak sasagalas ikut dirajai madirina. Nah bohian ibana marisap sepuasnya saunari dang boibe alaikum memakai masker. Jadi harus mampu marhangoluhon atau manon ima na normal dia dupan ni debata menguasai diri. Apalagi menguasai diri sian dosa, sian pangalaho naso tama. Omma nani igil liturpukta sian hida. Asa mangulu di bagasa todi dauma hagiot ni pardagingon. Jala di dokor diturpuktai alai akan ali kongkoman ni Kristus Yesus dipersilakon do dagingna rap dohot hisap-hisap do sakap-sakap. Jadi keinginan daging ikut tapadau doi bahkan tapersilakon sian hadir yota akan ang mangihuton manang nang ginongkoman ni Kristus Tuhatai. Ay dung mangulu to di dihita taparangehom ma to di. Unang ma tayahi hasangapon na rumar. Unang ma masyasapan manang masilatean. Alay mangulu mahita na king dinasya buah-buah maneng perbuwe ni todde ni debata di ngoluta. Homma taha ngoluhon hata ni debata asa seanggiat hita merpersauran do ibadah. Jalan molo taha ngoluhon ni disima tianota harajaun ni debata. Amen martangiang mahita. Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliatema nunga di pasu-pasuho hami di barita hukum setu hami barita nauli asabui Tuhan hami mangalakahon lakani ngulu nabion hobar tulomo ni roham ima naung dibilangi marhite-hite hatami perbuwe ni todi asa mangulu hami di bagasani jala ido tadanami naung mian di bagasan harajamu di bagasan Yesus Kristus. Debata nami na marhabangsa di Banua Gijang mauliatema
Dileokoro pe dihami aka parhalado ruas ni huria nang aka keluarga. Imahahi pason satu bornginon. Ramoti mahami Tuhan tujuluan nyari. Padao sian hami aka abat-abat ni sibolis. Songonima parsahiton. Asang giat tami saluhuna ruas ni huriam. Boy membaritahon barita nauli tuliat portibion. Boy tuktong hami marulopolop di tonga-tonga ni keluarga nami. Asimaroham Tuhan di bagasan bornginom. Upasat tami madaging dooto dinami tuho. Pasu-pasu ramoti mahami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami. Amin. Maredehita laos diudutima membaitang yang sian parhalado. Martangiang mahita. Hupuji upasapa midoho jaho bara di surgo amanami marhite Yesus Kristus. Dihamlate rohanami do asidotong neroham. Talumbo bima Tuhan. Diudut toro pehosa hangoluan nami. Iliakohai pasok di pamatak perdaging onak partodion. Jala di paluas sohami Tuhan mama ketiki. Na di basa-basa hoko Tuhami di bagaza sedarion. Semandogot nyari arian botari las tolhas sami Tuhan turunginon. Boy hami tutu mamuji pasang apoko marhite pertangyangan sian huriami. Diganup perkeluarga naksongoni di bagas joromon ali Tuhan. Tuhan dangalani akka pak behenan nami alani gugu nami songot jol mahami natinok pami alai tung asini rohamdo di hami Tuhan saluhuna. Tuhan huwa kami tangyang nami terpuji maho di sude ruasmu. Namemet nama godang akan atoras nang akan tua-tua di huriamon. Khususnya huria HKBP persiapan resok jeruju. Saya homa nama mas hami. Saya padau masa kami Tuhan akka parsahiton terlemu bema di bagasan na obason. Ima Tuhan virus corona COVID-19 nah saya toktong huha biari hami anggo hami kasat mata rang bui mamerengi ali Tuhan alai ho diberekoro Tuhani na berketayangan virusi di tonga-tonga ni hasyanganon terlembu bima dinganan nami ondak songoni di portibon ali Tuhan saya homa Tuhan nafasisihoni siak kami ganup asaboy hami tutu malua siani molotukpe maraktivitas kami Tuhan terbatas di bayan akka songon aturan ni pemerintah di tonga-tonga ni ngulu nami.
Tuhan dangi mabaik gabe parsauran nami sian huriami gabe dang rosu tong do rosu parsauran nami tu pamuna badiai di tonga-tonga ni ulu nami Tuhan. Jala puji-puji do tok tong akang ulu nami di tonga-tonga ni namasa songonot tu pamu Tuhan. Tukpe hami terbatas jala dang boy hami bebas lau mangulahon akalon nami dang boy hami marsaur songon akana somal ditiki nasalpu sororo pena om Tuhan nama sot tonga-tonga di portibion. Tuhan alai toktong dohai mangido tuho. Saya homa na boy pasisi honi siat tonga-tonga di portibion. Jala tung huasom do natuk na boy lao manang di dia pirusi Tuhan bainomu asam nang gabe menebari di tonga-tonga ni akka jolma. Jala jolma pena molotung ale Tuhan dungadong masuk tu bagasan akka perdagingon na sailiam mahadameon dohok roha nayas di bana lao pasisihot dirina le Tuhan asam nang gabe akka pirusi boy masalah itu akka dongan. Ayo boto hami Tuhan dinaro piruson gabe masih huma do akka jolmai masih tihan. Tuhan ido hajol maut di portibion. Alai totong do sudi mengalu-alu tuho. Saya persea matutu tuho ali Tuhan nahoro tuk mak baik dame dohot hasonanga di tonga-tonga ni portibion. Tuhan nasi maroham di tonga-tonga ni nama sauna ali Tuhan. Hubak kami di tangyang nami. Saya baik mak kebijakan na dengkat tu pemerintah. Terlumubi ma Tuhan dingulunya ke masyarakat di patupa pemerintah. Yak kana masa songonon alani terbatas panggulmiton nguduna mangadudu yak keperdagingon. Saya pasu-pasu manasida lau mangulahoni nak songoni akan masyarakat nama kalau moho jalana berhak mendapatkan akan nabinani pemerintah oleh Tuhan. Saya homa mangaliat dame tu nasida unang masih sahana oleh Tuhan. Saya lihat main nasida akaroha natiur asabui nasida majalo asabui nasida maka lason na pinatupan ni pemerintah itu di tonga-tonga ni nama saon nak songoni pemerintah Tuhan siap pusat tu daerah pena nakana mabain da dingkat tu akka masyarakat na saya pergugoi nasida jala padao nasida Tuhan sian akka ela-ela ni simbolis na boy manegai akka perkarejon nasida nak songoni tu masyarakat jala padao Tuhan sian masyarakat akka nama sitihat tu pemerintah asa gabe boy marsonak-sonak Tuhan alanya kebijakani sude masyarakat talumubi ma akka nama kaperluhon oleh Tuhan. Terpuji maha Tuhan nak songoni dia para medis nagodak tutu sonari oleh Tuhan akka masalah-masalah di daup nasida talumubi ma dia kasih bayon nasida lau mangulahon perawatan tu akka nokko na virusi Tuhan. Saya homa nama masuk nasida. Saya patupa ngalean akka roha pikiran na denggan terlembubi ma Tuhan. Dia kapar binoton na pinasaha murtonga-tonga ni akka jolma na tinopami asabui nasida mapain akka menciptakan akka apd na denggan tu akka para medis. Terlembubi ma Tuhan. Ima nabui mapain antivirus corona dari Tuhan vaksin na. Satu sonari Tuhan tung marhusor aka pikiran di jolma adigat dowoi asabui tutu antivirusi asabui di ciptahon oleh Tuhan marite pirunotan pinasahami asabui nasida mangaliani tutonga-tonga ni sudi negara narong di portibio terlembubi ma tu negara nami oleh Tuhan molo pikir hambal di Tuhan setong dopena adong nahona tiap hari hona virusi asih marham bali Tuhan. Saya buhai roha pikiran nasida asa tung denggan. Saya unang mariban akan amalui lomoni rohana li Tuhan. Lau mangulahon akan adingkat tujol mana tinopami. Ido pangiduan nami tu hojala ido persen nami Tuhan. Asa boy sudi akka bidang kesehatan itu Tuhan. Marlas ni roha jalan berlupulup lau mangulah kolonna lau pangarawat akan hona virsi li Tuhan. Sudi masyarakat sehoma nama ni roha pikiranna asa boy nasida malua. Saya unang ma saya lawan dasida tu akan nasori halo mohon terlembubi ma na diaturun pemerintah. Tuk perong aturan pemerintah le tu hatu akatik kena roon. Saya lihat ma roha
nadame di hami lowi hami la mamakke katiki nami ho partomo ni roham tiroi roh haro pikiran nami Tuhan mamakke tikki hari-hari bulan tahun napi nasahakmu di masa-masa nasongoron dari Tuhan di tonga-tonga ni portibion terlemu bima dengan nami naksoni negara nami oleh Tuhan asima rohama di Tuhan ho matok tong nasai manugu-nugu hami di tonga-tonga ni ngulu nami ona di Tuhan upasata mi do Tuhan itu hasudi saluhu nangulmit ni ngulu nami Tuhan Jehovah na di surgo nungahu bege hami hatami nari-tari tarhon naposom anggia matutu marhitei todimi toktong di pasar ho tu hami jala manguda di hami ganduk mersada-sada asaboi Tuhan gabe dame roh pikiran nami jala boy hami tutu maluas yang akan hulum itong-atongan ngulu nami Tuhan di bagas borngenot tutu pasat tami rudang tok dinami tuho dinamulak pehami sak bagas joromon nak songoni akarosmi mangulun ya di bodoman nabi ramoti jala jagai jala padungo di manuk nyari basa-basa onom butuh hami arna tiur palos sama mak ketik itu hadi bagas nalai pasuk rolas ni roha terdemu bima mamuji pasang apoko terpuji maho Tuhan perdosa na godang doh hami tutu dihagalion nami imbar dosa hami merepuk dongan terluwi merepukol itu Tuhan alai para sirohana sumurung do Tuhan diurasi horo dosa nami asatamatu Tuhan memuji pasang apoko jala setalu mak jalo akka pas basumi terpuji ma Tuhan kongkom ham saluhu narwasmi namek nama godang naksoni akka na tua-tua sai padau ma akka parsahiton jala sai padau ma akka hangaluton siapa mata perdangingon nami Oma Tuhan tangyang awasatami hola mangasahon gorena Tuhan Yesus Kristus asih marham dihami mauliati mariho amin. Apapun ngumapiliata tatangya koma peliata ali debata amanami na di Banua Gijang horo haroroan ni salut silehol-lehon na dingkan do nasaw libasa na moliutus pasat tami mas senalohom mitu hami pilan nami tuho sejalo mai gebana khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asaparhasyang hami pilienon pati bulhon harajamu tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami godang ni slehol-lehom itu hami asalam gegir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rapi tamangido di tangiang aliyamanami aliyamanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo say Roma harajommo si saut ma lomanoroham di botongon son na di Banua Gijang leo matuhami serohangoluas siapari sesama dosa nami son panesa nami di dosa dedongan namar dosa tuhami unang hami tugiyo tu pangujunan palua mahami sian pamago ay honap punah harajaon do tagugon rodi hasangapon sa lileng nilileng na amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani debata ama
do persauran itu di perbadia mana mengaramoti jalan nama masu hamu saluhutna. Selamat borgin madihita. Borgin matutu. Horas.